Космонавтикӕйы скъолайы ацыд интеллектуалон хъазт «Космоквиз». Архайдтой дзы сывӕллӕттӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ республикӕйы районтӕй. Конкурсы фӕлгӕты сӕ хъуыдис астрономийӕ фӕрстытӕн дзуӕппытӕ дӕттын. Ӕдӕппӕтӕй сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой 39 командӕйы. 13 дзы кӕронбӕттӕнмӕ рацыдысты. Уӕлахиздзауты ӕмӕ призерты схорзӕх кодтой сӕрмагонд лӕвӕрттӕй. «Космоквиз» республикӕйы сарӕзтой дыккаг хатт. Наша интеллектуальная игра республиканского масштаба. В дальнейшем мы хотим ее расширить, масштабы нашей игры, охватить, во-первых, больше школ нашей республики, во-вторых, охватить ближайшие наши соседние республики. Я готовился дома, читал разные энциклопедии, еще брал информацию из интернета, чтобы больше обогащать свои знания. И мне захотелось поучаствовать, хочется, честно, занять первое место и выйти в самых лучших космонавтов в мире.